Bruă rơiăt. Aguah anai blung hlâo ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum. Blung hlâo kâo kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo atăt gai wai lăng ƀing ta biă mă ñu jing kơ sa blan hmâo rơgao laih. Hrơi anai mơ̆n jing kơ hrơi hiam klă. Sa dua dơ̆ng hrơi anai mơ̆n jing kơ ƀing ta čơkă mă hrơi phrâo mơ̆ng blan phrâo, jing kơ blan 4 thŭn 2023. Blan anai mơ̆n jing kơ blan rơkơm rơgoh hiam. Anai Yuan laĭ Tuần Thánh. Blan anai jing kơ ƀing ta pơhơdơr Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Ñu tŭ tơlơi tơnap tap, laih anŭn tŭ tơlơi djai, laih anŭn ñu hơdip glaĭ. Anŭn yơh jing kơ kâo rĭm čô ƀing ta, pran jua ƀing ta, tơlơi mĭn ƀing ta, đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ñu tŭ tơlơi tơnap tap, klih yua hơget. Anŭn kâo rĭm čô ƀing ta kiăng pơmĭn, yua kâo abih bang rĭm čô ƀing ta jing mơnuih soh. Yua tơlơi khăp ñu, yua tơlơi pap ñu prŏng. Ñu khŏm pơsăn tơlơi hơdip ñu, yua kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang lĕ ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai, plei Breng ƀing ta, ƀing tha sang yang. Ƀing djru bruă amăng klâo boh plơi ƀing ta, ƀing tha sang yang plơi. Abih bang ƀing djru bruă amăng ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah. Kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng amai adơi phung wang ƀing djru đaŏ. Hrơi anai kâo rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Mă hĭ pran jua hăng tơlơi sĭt ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai jing Yang ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Mă bĕ pran jua hăng tơlơi mĭn ƀing ta laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ñu mơguah anai. Amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ñu ƀing ta pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi adoh ƀơ̆ng čơlah hăng bah pơhiăp ƀing ta, pran jua ƀing ta, tơlơi mĭn ƀing ta, dram gơnam ƀing ta. Ră anai ƀing ta hrŏm hơbĭt pơyơr đĭ tơlơi pŭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Abih bang rĭm čô ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 1. Ta adoh dua jơlan, jơ̆ng ƀing ta hăng tơlơi pŭ ta tơgŭ, ta adoh jơlan klâo hăng jơlan pă. dơ̆ng mơ̆n ƀing ta pơklă amăng tơlơi đaŏ ƀing ta, amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop hơbĭt pơhmư̆ iâu laĭ. Haleluya, Khua Yang Ơi Adai, Pô phŭn kơ tơlơi khăp. Tơlơi pap Ih dŏ nanao hlŏng lar mơ̆ng đưm truh anai. Gơmơi jing mơnuih dŏ amăng tơnah anai bă hăng tơlơi soh. Amăng tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi pơmĭn, bruă gơmơi ngă rĭm hrơi. Lăp ñu ƀing gơmơi djai pơ kyâo bơrkal. Lăp ƀing gơmơi tŭ mă tơlơi tăm pah. Dŏ nanao hlŏng lar amăng tơnao apui. Samơ̆ yua tơlơi khăp pap Ih, Ih brơi Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Gưt asăp Ama, luă gŭ Ñu pô. Tŭ mă tơlơi djai pơ kyâo bơrkal jing mơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat. Pơrơngai ƀing gơmơi mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plơi pla Ih. Gơmơi jing mơnuih mơyŭn mơhiam biă mă. Wơ̆t ană plơi pla gơmơi čư̆ čan. Dŏ amăng glai glô, dŏ prŏng hnơ̆ng. Tơlơi hơdip gơmơi dŏ tah amăng plơi prŏng. Samơ̆ tơlơi khăp Ih nao truh tôm djŏp amăng plơi pla čư̆ čan gơmơi. Ih ba tơlơi pơrơhiam, kơ tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip hlŏng lar, kơ abih bang kơ lŏn čar, abih bang kơnung djuai, abih bang mơnuih. Ih ƀu pơkah ôh, ƀing drŏng, ƀing rin, ƀing rơgơi, ƀing mlŭk, ƀing kơtang, du. Ih brơi abih bang dưi hmư̆ boh hiăp Ih. Ih yua pô anai, yua ding kơna pô adih, kiăng pơlar boh hiăp Ih. Truh pơ gơmơi mă tŭ laih tơlơi pơklaih, mă laih tơlơi hơdip hlŏng lar, gơmơi bơni kơ Ih Khua Yang. Abih bang ƀing ană plơi pla Ih, ñu lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hma, ñu pioh rai, rai pơjơnum kơkuh pơpŭ, rĭm anih, rĭm plơi, phara phara. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ama Ană Hiam. Dŏ hrŏm abih bang pơpă hmâo dua klâo čô pơgop hrŏm hơbĭt hăng anăn Ih. Đa dŏ sang ia jrao, dŏ sang mơgang, đah ƀing tha rơma dŏ pơ sang anŏ pô ñu. Ƀôdah hmâo tơlơi pơjơnum anet, hmâo jơnum prŏng. Kâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih, pha brơi tơlơi mơyang Ih. Trŭn nao dŏ hrŏm rĭm pran jua, Ih jing Khua, Ih jing git gai wai lăng ƀing gơmơi. Ƀơi mông ƀing gơmơi jơnum anai hrŏm ablu pơ anih pơkŏn tar ƀar lŏn tơnah, amăng čar Việt Nam, amăng čar Gia Lai, anih jơnum pơ Ia Der gơmơi. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih ngă khua, rơkâo Ih pô wai lăng, rơkâo Ih pô pơgang, rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt. Tuh tơlơi mơhiam rĭm čô gơmơi, kiăng mă tŭ pran kơtang, mă tŭ tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ih pha brơi ơ Khua Yang. Ƀing gơmơi thâo krăn amăng lŏn tơnah Ama Adai, ƀu hmâo tah yang lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, kơnơ̆ng hơjăn Ih yơh. Ơ Khua Yang Ơi Adai, rơkâo Ih bŏ blai, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ anai hăng pran jua, hăng tơlơi sĭt. Tơdah hmâo yang sat ñu rai, tơdah hmâo măt kơman ñu truh. Gơmơi rơkâo kơkuh hăng anăn Yêsu Krist plơi Nazaret, puh đuaĭ ñu biă ataih amăng pran jua, tơlaih tơlơi pơmĭn. Ataih mơ̆ng anih gơmơi kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng jăn Ih hăng gơmơi đôč, ơ Khua Yang ah. Laih anŭn rơkâo Ih pơdah pô Ih pô, git gai wai lăng kơ pô, wai lăng mơguah anai. Ih bŏ brŏ brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi mĭn, tơlơi mơyang Ih. Kiăng ñu rŏk tui hơdră anŭn, rĭm hơdră anŭn Ih tuh hlŭn hiam. Ƀing gơ̆ng bruă, ñu pĕ ƀu thâo, ñu pĕ ƀu đañ, samơ̆ tơlơi mơyang Ih git gai kŏ glô tơlơi mĭn ngăn lĕ ñu, pĕ đañ, pĕ djơ̆. Ih dŏ mơ̆n khul pô lŏ adoh, kơ ñu adoh ƀu thâo, ñik ƀu klă, samơ̆ Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hơbĭt amăng pran jua kơ ñu. Ñu adoh djơ̆ jing hiam klă. Lĕ boh hiăp anŭn tơlơi mơyang, tơma pran jua hlơi pô tơ hmư̆. Boh hiăp anŭn jing pơtô blang hrăm ƀuah pơkra ƀing gơmơi kiăng gơmơi jing hiam klă tui. Rơkâo Ih dŏ tui mă hơdră dơ̆ng mơ̆ng tơlơi pioh iâu laĭ, dŏ mă hơdră anŭn kiăng hmư̆ tơlơi boh hiăp Ih. Laih anŭn mă hơdră mơ̆n mơ̆ng lir pơgop pơtên. Rơkâo Ih dŏ hrŏm git gai wai lăng pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀing gơmơi, ơ Khua Yang ah. Gơmơi bơni Ih, gơmơi jao pơyơr abih bang dơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, Ih ngă Khua git gai rĭm čô gơmơi, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ tơber. Amăng boh hiăp pô čih laih tui anai: Hlâo kơ bum, hlâo kơ bum ƀu thâo ƀuh rơđah ôh, samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pô kơyâo bơrkal, Yêsu djai yua, Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn Ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Ră anai jing boh hiăp kơ ƀing adoh hlăk ai, rơkâo kơ ƀing hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ră anai rơkâo kơ ƀing čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh, rơkâo kơ ƀing čơđai. Rơkâo ƀing nai čơđai ƀing ta atăt kơ čơđai ƀing ta ñu rai tañ. Ƀing ta hmư̆ laih tơlơi adoh. Ră anai ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh. Ta đŏk pơplih boh hiăp Ơi Adai. Amăng mrô 34. Akŏ ñu Yêsu mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Rơkâo abih bang ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 34, akŏ ñu Yêsu mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk, tơdơi đŏk pơplih nao rai. Tơ gơñu nao jĕ pơ Yêrusalem giăm pơ plei Betphagê hăng plei Bethani pơ čư̆ Ôliwơ, Yêsu pơđar dua čô ding kơna Ñu hăng laĭ: Nao pơ plei gah anăp gih anŭn, tơdah gih man či mŭt, gih či ƀuh sa drơi ană aseh ară akă lui ka hmâo mơnuih đĭ ôh. Yaih mă ñu hăng ba rai pơ Kâo. Tơ arăng tơña ƀing gih: Hiư̆m gih ngă tơlơi anŭn? Gih laĭ glaĭ: Khua Yang kiăng yua ñu, laih anŭn kơnh ba glaĭ mơtam. Laih anŭn dua čô gơñu nao, gơñu ƀuh ană aseh arăng akă ƀơi bah amăng ƀơi jơlan kơčŭn. Gơñu yaih mă yơh. Hmâo ƀing mơnuih dŏ jĕ pơ anŭn tơña kơ gơñu: Hơget ƀing gih yaih mă aseh anai? Gơñu laĭ glaĭ kơ arăng tui hăng Yêsu hmâo mơtăn laih, anŭn arăng brơi gơñu nao yơh. Gơñu ba ană aseh kơ Yêsu, mă ao gơñu tap ƀơi rŏng gơ̆, laih anŭn Yêsu đĭ ƀơi anŭn. Lu mơnuih lang ao gơñu ƀơi jơlan, đơđa lang hăng khăn kơyâo, hla gơñu hmâo koh ƀơi đang hmua. Hmâo lu mơnuih nao hlâo, hmâo lu mơnuih dŏ tơdơi ur hrŏm hơbĭt tui anai: Hôsana, bơni hơơč kơ Pô rai hăng anăn Khua Yang. Mơak klă kơ dêh čar ama ta Dawid giăm truh. Bơni hơơč kơ Ơi Adai Pô glông hloh. Yêsu mŭt pơ Yêrusalem nao pơ sang yang. Tui anŭn yơh jing kơ rơkơm anai, jing ƀing ta thâo yơh. Yêsu hlâo kơ ñu nao pơ kơyâo bơrkal, ñu nao pŭt mŭt amăng plei Yêrusalem. Ƀing ta hrăm laih tơm brơi, ñu các hành trình, sa ñu, hrơi sa ñu nao, laih anŭn jing kơ ñu quan sát amăng sang Ơi Adai, mrô dua, ñu pơrai amăng sang Ơi Adai, Yuan laĭ dẹp sạch đền thờ. Mrô klâo, hrơi klâo, ñu pơrơjah hăng ƀing khua ngă yang amăng sang Ơi Adai. Mrô pă, ñu pơdơi, mrô rơma, ñu pioh mông iâu laĭ, laih anŭn arăng mă ñu, laih phat kơđi ñu, laih anŭn jing kơ nao arăng pơ̆ng ñu pơyôp kơ bơrkal. Ră anai jing kơ ƀing ta nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng pran jua ƀing ta jơ̆ng laih, amăng či laih bah hiăp ƀing ta laih, laih kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng gơnam pơyơr. Ƀing ta hmâo pioh laih, laih ƀơi kơthŭng. Ră anai jing kơ kâo pă čô amăng tha sang yang, ƀing ta đĭ pơ mă laih thŭng pơyơr ba đĭ pơ anai. Rơkâo kơ Ama Ngŏk, ơi Đưnh, ơi Ưn, laih anŭn ơi Thuyên, ƀing ta nao mă. Tơdang ƀing tha sang yang hlăk nao mă, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 132. Ta adoh laih anŭn ƀing ayŏng adơi ƀing ta rai dŏ pă, ta pơdơi dŏ anŭn. Rơkâo kơ ơi Ưn iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi pô hơdip amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai pô lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă. Ơ Khua Yang, mơguah anai abih bang sang Ơi Adai Ih, tar ƀar lŏn tơnah, nao ƀơi anăp Ih, kiăng kơkuh kơ Ih, pŭ kơ Ih, jing Ơi Adai pô khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ama ah, amăng anŭn hmâo sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, mơguah anai gơñu rai pơ sang yang Ih, gơñu hmâo prăp pre laih kơ pran jua gơñu kiăng kơkuh kơ Ih. Tơlơi čŭt hơô gơñu nao hrŏm hơbĭt dram gơnam Ih hmâo pha brơi kơ gơñu amăng sa hrơi kơm. Ơ Khua Yang ah, gơmơi bơni kơ Ih lu lin mă Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi djŏp mơta, mơnơ̆ng gơmơi mă tŭ, mơ̆ng angin, laih dơ̆ng ƀiă, hơjan Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, rơgao dua klâo hrơi anai, ngă brơi kyâo pơtâo ñu čơnăt đĭ, mơda glaĭ kơ hla boh troh, ơ Khua Yang ah. Anŭn tơlơi hiam Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi. Amăng anŭn ană bă Ih ƀu iâu rơbit ôh Khua Yang ơi. Mơguah anai gơñu ba rai pơ sang yang Ih. Ama ah, klâo pă čô gơmơi hmâo djă laih kơthŭng anai. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ kơ Ih, gơnam ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Rơkâo Ih Ama tuh mơyun hiam brơi kơ abih bang ƀing neh, ƀing amai, ƀing ayŏng gơmơi, Ih hmâo pha brơi gơñu amăng sa hrơi kơm. Wih wang mă bruă phara phara kơ tơlơi gơñu hyu pư̆ mă bruă. Sĭ mia krô čan hrŏk sŏk, đa sĭ bui bơnŭ, ơ Khua Yang Ih hmâo pha phara phara. Tui anŭn yơh Ama ơi, đa pơyơr kơ Ih, tui hăng pran jua ñu khăp Ih Ơi Adai ah. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆n sa črăn ñu ba rai, đa dua črăn pơ sang yang Ih. Ih laĭ, hlơi pô khĭn lông lăng Yêhôwa Ơi Adai, amăng hră Malaki Ih laĭ čih laih. Ih či pŏk boh amăng, pha amăng adai Ih. Ih či tuh trŭn tơl anŏ ƀu thâo pioh ôh amăng sa anŏ hlơi pô thâo ngă tơlơi anai. Ơ Khua Yang ơi, Ih pap brơi kâo pô, pap brơi abih bang ƀing amai adơi gơmơi. Tơlơi đaŏ gơmơi ka truh tơl ôh, ka prŏng ôh, ka khĭn lông lăng Ih ôh. Yua kơ tơlơi kơƀah gơmơi yơh ngă brơi gơmơi klĕ gơnam Ih. Yua tơlơi tơnap yơh gơmơi pơdŏp hĭ gơnam Ih. Kar hăng sa boh sang, Sêphara hăng. Ơ Khua Yang ơi, gơñu sĭ gơnam ñu ƀlŏr hăng Yang Bơngăt Hiam, ñu srăng mă tŭ tơlơi. Ơ Khua Yang ah, phat đĭ kơ kĕ mơ̆n. Guah anai kâo pơyơr đĭ abih bang gơnam sang Ơi Adai plei Breng. Amăng tơngan tơlơi pap Ih mă tŭ, kiăng kơ ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, ñu yua gơnam anai djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ih tuh mơnuih hiam brơi abih bang kơ kĕ mơ̆n Ama ơi. Kâo pơyơr jao mông anai amăng tơngan tơlơi pap Ih Ama ah. Mơ̆ iâu laĭ bơni anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Boh hiăp amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp jơlan 1 ñu čih tui anai: 92000 drơi triu, abih bang dŏ rơnŭk rơnua, samơ̆ sa drơi rơngiă pô čư̆, ƀu thâo ôh pơpă ñu nao. Ñu đuaĭ ataih mơ̆ng glai glô tă tăn, ataih mơ̆ng pô wai laih anŭn mơ̆ng war, ataih mơ̆ng pô wai laih anŭn mơ̆ng war. Anai asăp adoh mơ̆ng ƀing tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl. Tơlơi adoh ƀing ta mơguah anai, abih tŭ anai. Ră anai ƀing ta či nao laih anŭn hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Kâo abih bang ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ, ta pơpŭ kơ boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Jao kơ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn pơpha boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kơ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Mathiơ črăn 21, črăn 12 truh pơ jơlan 17 čih tui anai. Yêsu mŭt amăng sang yang. Yêsu mŭt nao amăng sang yang Ơi Adai, laih anŭn Ñu puh pơđuaĭ abih bang ƀing pơdrô čan amăng sang Ơi Adai. Ñu klư̆ pơkŭp lui ƀing sưng, ƀing grê, mơnuih dŏ amăng plih prăk, sĭ ƀing sĭ čim kơtrâo. Yêsu laĭ kơ ñu: Hmâo čih laih amăng hơdrôm hră Ơi Adai pơhiăp: Sang Kâo anai Kâo či pioh jing sang iâu laĭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing gih pơjing kơ sang Kâo jing sang tơlơi dăp. Ƀing mơnuih bum mơta hăng ƀing mơnuih jua tơkai nao pơ Ñu pơ sang, amăng sang Ơi Adai. Laih anŭn Ñu pơsuaih ƀing gơñu mơtam yơh. Samơ̆ ƀing tha pô ngă yang hăng ƀing nai pơtô tơlơi juăt hil kơ Yêsu, yua kơ ñu ƀuh tơlơi mơsêh mơyang Yêsu hmâo ngă. Laih anŭn gơñu, laih anŭn hmư̆ ƀing čơđai pơhiăp kơtang amăng sang Ơi Adai tui anai: Bơni hơơč kơ ană pơtao Dawid. Gơñu tơña kơ Yêsu: Ih hmư̆ mơ̆ tơlơi gơñu laĭ? Yêsu laĭ glaĭ: Sĭt yơh Kâo hmư̆. Ơ gih ƀu đŏk ôh hă khul tơlơi anai: Ơ Khua Yang ah, Ih či hmâo tơlơi bơni hơơč mơ̆ng amăng bah ƀing čơđai hăng ƀing đai muai dŏ mem. Laih anŭn Yêsu lui hĭ gơñu, Ñu tơbiă mơ̆ng plơi Yêrusalem nao pơ plơi Bethani, Ñu đih pơ anŭn sa mlam. Ƀing ta hmư̆ dơ̆ng kơ đŏk amăng hră Rôm črăn 6. Mơ̆ng lăn 1 truh pơ jơlan 14. Tui anŭn hơget ta či laĭ lĕ, djơ̆ mơ̆ ƀing ta dŏ nanao amăng tơlơi soh, kiăng kơ tơlơi pap Ơi Adai thim brơi lu jai? Sĭt ƀu djơ̆ ôh, ƀing ta hmâo djai laih gah kơ tơlơi soh, hiư̆m ră anai ƀing ta ăt dŏ hơdip amăng tơlơi soh dơ̆ng lĕ? Ƀing ta ƀu thâo ôh hă, abih bang ƀing ta hmâo tŭ baptem amăng Yêsu Krist, jing ƀing ta hmâo tŭ baptem hrŏm hơbĭt amăng tơlơi Ñu djai, tơlơi djai Ñu. Tui anŭn ƀing ta jing kar hăng arăng dơr laih amăng tơlơi ngă baptem hrŏm hơbĭt hăng djai Ñu. Kiăng kơ kar hăng Krist hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing mơnuih djai amăng tơlơi dưi ang yang Ama Ñu. Ăt tui anŭn mơ̆n ƀing ta dưi rơbat amăng sa tơlơi hơdip phrâo. Yua kơ tơdah ƀing ta pơgop hơbĭt amăng Ñu kar hăng tơlơi gơñu djai, sĭt biă mă yơh ƀing ta jing sa hrŏm hăng anŭn mơ̆n amăng tơlơi hơdip glaĭ. Yua kơ ta thâo tơlơi anai, kơnuih hơđăp ta hmâo pơ̆ng pơ kyâo bơrkal hrŏm hăng Ñu laih, kiăng kơ drơi jăn soh sat ta anai răm rơngiă hĭ, kiăng kơ ta ƀu ngă hlŭn kơ tơlơi soh dơ̆ng ôh. Yua kơ tơlơi hmâo čih laih: Ñu klaih rơngai laih yơh mơ̆ng tơlơi dưi tơlơi soh. Ră anai ƀing ta djai laih hrŏm hơbĭt hăng Krist. Ƀing ta đaŏ yơh ƀing ta dưi dŏ hơdip hăng Ñu mơ̆n. Yua kơ ƀing ta thâo tơdah Yang Krist hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng djai, Ñu ƀu djai dơ̆ng tah, tơlơi djai ƀu dưi git gai Ñu dơ̆ng ôh. Tơlơi djai Ñu hmâo djai anŭn jing djai gah kơ tơlơi soh sa wơ̆t djŏp laih kơ abih bang, samơ̆ tơlơi hơdip Ñu dŏ hơdip ră anai jing tơlơi hơdip gah kơ Ơi Adai. Tui anŭn ăt kar kaĭ mơ̆n, yap bĕ gih pô jing djai laih gah kơ tơlơi soh, samơ̆ ră anai dŏ hơdip gah kơ Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng Krist. Tui anŭn anăm brơi tơlơi soh ngă khua drơi jăn thâo djai anai ôh, yua kơ ƀu kiăng tui gưt kơ drơi jăn anai amoaih dơ̆ng ôh. Anăm jao sa črăn amăng drơi jăn gih kơ tơlơi soh ôh, kiăng kơ jing hĭ gơnam yua soh sat. Samơ̆ jao bĕ drơi jăn gih kơ Ơi Adai, kar hăng mơnuih phrâo hơdip glaĭ mơ̆ng djai, laih anŭn abih črăn amăng drơi jăn gih jing hĭ gơnam yua hăng bruă tơpă hiam. Tơlơi soh ƀu tŭ juă ƀing gih dơ̆ng ôh, yua kơ ƀing gih ƀu hơdip gah tơlơi juăt ôh, samơ̆ ƀing gih dŏ hơdip mơ̆ng tơlơi pap Ơi Adai. Ƀing ta răk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn anai hmâo tlâo wơ̆t, sa, dua. Tơlơi anŭn jing Yang Krist djai yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Amăng dơr Ñu laih, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tơlơi anŭn jing Yang Krist yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Amăng dơr Ñu laih, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tơlơi anŭn jing Yang Krist djai yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Arăng dơr Ñu laih, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. 1 Kôrintô črăn 15, lăn 3b hăng 4a. Ƀing ta pĭt ta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi bơni kơ Ih yua tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă kơ ană mơnuih gơmơi. Ơi yă anih mơdih, gơmơi jing hlŭn kơ yang sat pĕh kơ dôm rơbâo thŭn ƀu thâo jŭ yap ôh. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng. Ih hmâo lu hơdră kiăng pơklaih ană mơnuih mơ̆ng yang sat. Čơdơ̆ng mơ̆ng Adam Êwa, truh pơ rơnŭk Nôê. Mơ̆ng rơnŭk Nôê truh Abraham. Mơ̆ng Abraham truh pơ ƀing pơtao Dawid, ƀing ding kơna Ih, pôl hlâo, Samuel, Êsai, Yêrêmi, laih anŭn tơl mơnuih ơi Yôhan pô ngă baptem. Hăng gah Ih truh pơ lŏn tơnah anai, kiăng kơ nao ră ruai phaih tơlơi pơhiam, kiăng pơklaih mơnuih mơ̆ng yang sat tŭ juă. Tơl Ih djai pơ kyâo pơkăl, mơ̆ng anŭn dưi juă akŏ yang sat. Pơrơngai abih bang hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist. Ƀing gơmơi rơngai laih, hrơi anai gơmơi jơnum akŏ blan 4, giăm hơdơr glaĭ kơ hrơi Ih djai, giăm hơdơr glaĭ hrơi Ih hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Hrơi anai gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, akŏ amăng blan 4 anai, Yang Krist djai laih anŭn hơdip glaĭ. Ơ Khua Yang, kâo djru ƀing gơmơi mơ̆n mơguah anai či hrăm hơbĭt amăng hră 1 Kôrintô anai, kiăng gơmơi thâo krăn Yang Krist, Ih pô yơh djai yua kơ gơmơi. Rơkâo Ih dŏ pơ rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo ƀing ta pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai. Jing Yang prŏng prin, Yang kơ abih bang yang, Khua kơ abih bang khua, Pơtao kơ abih bang pơtao. Amăng adai rơngit, amăng lŏn tơnah, ƀu hmâo tah Yang lăp ƀing ta đaŏ, lăp ƀing ta pŭ, lăp ƀing ta kơkuh, lăp ƀing ta bơni. Yêsu yơh. Bơni kơ Ñu lu biă mă. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ƀơi hrơi mơguah anai hrơi kơm tal pă, apăp ñu hrơi kơm tal sa amăng blan 4 thŭn 23. Jing ta găn laih amăng thŭn phrâo anai, jing nao blan tal pă. Amăng blan 4 anai ƀing ta hmâo bruă prŏng biă mă. Lơ 6 anŭn ƀing ta či jơnum hơdơr glaĭ kơ Yêsu tui tơlơi ruă. Amăng lơ 9 ƀing ta či jơnum hơdơr glaĭ kơ Yêsu hơdip glaĭ laih mơ̆ng djai. Ƀơi mông anai ƀing ta jơnum hrŏm hơbĭt, hrăm hrŏm hơbĭt, amăng hră 1 Kôrintô anai. Ñu laĭ djơ̆ nao kơ tơlơi Yang Krist djai yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Arăng dơr laih, laih anŭn kloh klâo hrơi hơdip glaĭ. Anai jing atur phŭn kơ ƀing ta đaŏ. Tơdah Yêsu ƀu djai ôh ƀơi kơyâo bơrơkal, ƀing ta ƀu hmâo ôh hlơi pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat. Tơlơi anai jing sa tơlơi yom biă mă. Kâo phrâo hmư̆ sa čô khua pơtô ñu pơhrăm brơi kơ abih bang ƀing ding kơna khua pơtô. Ñu ră glaĭ kơ tơlơi Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă. Krip biă mă. Hlâo kơ Yêsu tŭ nao ruă nuă, Yêsu nao iâu laĭ pơ đang Gêtsêmanê mơ̆n. Ñu thâo, ñu ƀuh abih tơlơi či truh pơ anăp dih. Ta ƀu thâo hơget truh pơ anăp, samơ̆ Yêsu thâo. Bruă phŭn ñu rai. Samơ̆ ñu ƀu thâo ngă ôh. Ñu kơnơ̆ng kơ iâu laĭ, rơkâo Ơi Adai brơi pran kơtang ñu khĭn tŭ tơlơi tơnap tap tơlơi ruă nuă anŭn. Iâu ƀing 12 čô ƀing ding kơna ñu iâu laĭ ƀơi đang Gêtsêmanê. Iâu laĭ tơl ƀlĕ ia hŏ. Tơl sah drơi jăn ñu hrup hăng drah ia rô. Tăng tơl biă mă. Samơ̆ ƀing ding kơna ñu ƀu dưi ôh, krŏng hơbĭt hăng tơlơi iâu laĭ, pĭt gui. Klâo wơ̆t ñu nao râo ƀing ding kơna iâu laĭ hrŏm hơbĭt ñu. Yua ñu mưn ñu drơi jăn mơnuih ƀu dưi klaih ôh mơ̆ng tơlơi djai anŭn, samơ̆ khŏm tŭ, tŭ hiư̆m pă mơ̆ dưi glăm. Sa đeh ñu ăt huĭ hyưt mơ̆n. Anŭn ñu pioh mông iâu laĭ Ơi Adai lu biă mă. Giŏng iâu laĭ anŭn ñu nao pơ plei Yêrusalem. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai ngă pơtao kơ phung Israel gah bơngăt. Samơ̆ ƀing Israel dŏ guan kơ Yang Mêsi trŭn rai ngă pơtao gah drơi jăn. Hlâo kơ Yang Mêsi rai khŏm Êli rai hlâo mơ̆. Tơlơi hlâo. Giŏng Êli rai laih anŭn kah Yang Mêsi rai, ƀing Israel dŏ krăp jum. Yang Mêsi trŭn rai pơklaih ñu mơ̆ng tơlơi arăng tơjuă. Yua kơ ƀing Israel dŏ hlŭn mơ̆ng čar Babilôn, bĕ kơ dŭm pluh thŭn. Dŏ yŭ tơlơi dưi ƀing Asiri, ƀing Ba Tư, ƀing čar Êjip, tơjuă kơ ñu. Ñu aka hmâo lŏn čar rơngai ôh. Ñu dŏ čang rơmang mă Yang Mêsi trŭn rai. Tơdơi dơ̆ng ƀing čar Rôm dơ̆ng wai lăng mơ̆ng ñu. Ñu hmâo sa čô tơgŭ đĭ blah, mă blah sua tŏ mơ̆ng Grek, Yuan Hy Lạp, tơjuă ñu, kơnơ̆ng kơ ƀiă thŭn đôč. Ñu rơngai lŏn čar ñu. Samơ̆ tŏ tơdơi dơ̆ng ƀing Rôm ñu blah prai abih. Ñu dŏ kơ yŭ tơlơi dưi ƀing Rôm. Ƀing Rôm ƀing sat biă mă. Ñu ƀu kiăng ôh arăng git gai ñu, samơ̆ ñu ta čang rơmang nao kơ Yang Mêsi trŭn rai, ngă khua, ngă pơtao ƀơi kơ ñu, ƀing ñu hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi čang rơmang ñu. Samơ̆ tơlơi dŏ čang rơmang guan nanao đôč. Israel ră anai dŏ guan ră anai. Hmâo laih khua kơ ñu, tổng thống ñu hmâo laih, samơ̆ ñu tơguan Yang Mêsi dơ̆ng. Samơ̆ ñu thâo Yang Mêsi rai laih. Ñu tơguan Yang Mêsi đôč. Kơnơ̆ng ƀă ƀing đaŏ kơ Yêsu Krist ta thâo. Samơ̆ ƀing đaŏ kơ Yuan iâu Do Thái giáo. Do Thái giáo. Anăn Yuđa, Yuđas, Yuđa. Ñu ƀu thâo Yuđa anŭn jing iâu ăm Do Thái, Do Thái giáo. Tơlơi đaŏ kơ ƀing Israel. Ñu tơguan Yang Mêsi đôč. Samơ̆ ƀing Israel anai thâo krăn laih Yêsu trŭn rai laih. Samơ̆ hmâo đa ƀu tŭ ư ôh. Yua kơ Yang Mêsi, jing Yang Yêsu trŭn rai. Ƀing Israel anŭn, djơ̆ biă mă ñu Yêsu ñu mĭn trŭn rai mơ̆ng adai adih. Djă đao, jing pơtao, trŭn rai prong blip anŭn tơnah. Kâo jing Yang Mêsi, trŭn rai. Wai lăng ƀing Israel, anŭn ñu tŏ čang rơmang. Samơ̆ Yêsu ƀu trŭn rai anŭn ôh. Yêsu luă gŭ, tŏh glŏm hĭ tơlơi dưi mơyang ñu. Laih anŭn jing ană nge, mŭt nao kian amăng H'Mari. Brơi Mari pi kian. Truh 8 blan 10 hrơi, H'Mari tơkeng kơ Yêsu. Hlâo kơ pi kian, ling jang anŭn lĕ pơthâo laih H'Mari hăng Yôsep. Tơkeng giŏng laih, ling jang lĕ thâo laih ƀing wai triu. Hăng ƀing klâo pơtao, thâo Yêsu jing Yang Mêsi, jing Yang Krist. Brơi Yôsep hăng H'Mari rông ba ñu truh pơ ñu 30 thŭn. Ƀing tơlơi juăt ƀing Israel anai, ih ka đu 30 thŭn, ih ƀu dưi ngă nai pơtô arăng ôh. Ƀu djơ̆ ôh hrup pơ Việt Nam ta anai, 18 thŭn dưi ngă pơtô arăng laih. 19, 20 thŭn nao hrăm đại học laih dưi pơtô arăng laih. Israel ka dưi ôh ñu anai. Ih ka găn ôh mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn tơnah anai. Đu 30 thŭn mơ̆ kah dưi ngă nai pơtô arăng. Yêsu tơguan mơ̆. Yêsu hmâo tơlơi mơyang mơ̆ng hrơi arăng tơkeng kơ ñu. Ñu 12 thŭn đôč, ñu hmâo tơlơi dưi mơyang laih. Wơ̆t dah drơi jăn mơnuih, samơ̆ ñu hmâo Ơi Adai dŏ bĭt, ñu hmâo tơlơi dưi mơyang, hling hlang biă mă. Truh pơ 16, 17, 18, truh pơ 20. Yêsu ƀu pơdah brơi tơlơi mơyang ôh. Yêsu luă gŭ ñu pô, ngă bruă ama ñu jing thợ mộc. Ngă ƀang, ngă grê, ngă sang arăng. Mă prăk anŭn čem rông kơ adơi ñu, Yut, Yakơ. Laih anŭn sa čô đah kơmơi dơ̆ng adơi ñu. Laih anŭn čem rông ama ñu tha, amĭ ñu tha. Tơ ñu đu 30 thŭn kah, ñu lui hĭ bruă ngă thợ mộc ñu. Laih anŭn nao bruă ră ruai tơlơi hiam. Yêsu trŭn rai ngă hiam sosial mơ̆ng arăng tơkeng ñu truh pơ ñu 30 thŭn ƀu hmâo ôh tơlơi ngă tĕt ngă soh sat ôh. Amăng 3 thŭn ñu pơhrăm brơi ƀing hlăk, ƀing ding kơna ñu. Ñu mă bruă kơ ama ñu. Ngă lu tơlơi hiam. Rơwen thâo rơbat, mlâo thâo hiăp, ngil thâo hmư̆, bum mơta thâo rơđah, ruă duăm dưi suaih, djai dưi hơdip glaĭ. Yang sat ngă dưi puh đuaĭ, yang sat biă đuaĭ bơrngai abih bang mơnuih. Ƀu hmâo ngă sa hơget ôh tơlơi sat. Samơ̆ nanao, nanao, yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh. Yang sat mŭt nao tŏng krah ƀing Israel. Ƀing muañ, ƀing tơgar, ƀing areh hil kơ Yêsu. Yua hơget? Yêsu ñu nao pơ plei Yêrusalem. Hlâo nao plei Yêrusalem ñu nao pơ sang yang mơ̆. Ñu lĕ ƀu gih hmâo dưi ngă ôh hrup anai, hrup anai. Sang yang hrup hăng sang ta anai. Gah rơngiao kơ sang yang anŭn jum dar anai anŭn. Ƀing tha sang yang, Hrup ta anai, ƀing khua ngă yang, ñu pŏk kuan sĭ mơnia dua čan. Bŏ bang mơ̆ng anai. Sa thŭn sa wơ̆t hmâo tơlơi jơnum prŏng hơdơr glaĭ kơ hrơi ƀing ñu biă mơ̆ng čar Êjip. Ƀing ñu sĭ abih, sĭ bê, sĭ triu, sĭ rơmô, sĭ čim kơtrâo. Kâo hrup mơ̆ tơ hrup pơ čar Việt Nam ta anai. Rai jơnum abih pơ plơi Breng anai. Đơ mơ̆ng Krông Pa, đơ mơ̆ng Ayun Pa, An Khê dih, rai jơnum pơ plơi Breng. Djă ba triu, djă ba bê, djă ba čim trâo. Ƀôdah rơmô, dưi ba mơ̆ng dih, ƀu hmâo xe chở, ba tơkai đôč. Yua anŭn gleh glan biă mă. Laih dơ̆ng ba dơ̆ng triu dơ̆ng ană ruă dơ̆ng. Ană rơka dơ̆ng. Tơdah ƀing khua sang yang, ƀing khua ngă yang hmâo tơlơi pơmĭn. Anăm brơi ñu djă ba mơtah tah. Ră anai ta dŏ amăng ta anai, ta sĭ triu hiam, bê hiam, čim trâo hiam. Rơmô hiam. Hlơi pô ngă yang pơ anai ñu kơnơ̆ng rai djă ba prăk đôč. Amăng jum dar anai anŭn leng kơ sĭ bê, sĭ triu, sĭ čim trâo sa đôč. Prăk pơplih prăk mơ̆n. Hmâo lu plơi lŏn čar. Ană mơ̆ng Lao, mơ̆ng Kur, mơ̆ng Thái, mơ̆ng hrup anŭn ñu rai pơ anai. Lu boh tỉnh rai pơ plơi Yêrusalem. Tơdah ƀing khua ngă yang sĭ ha drơi triu djơ̆ ñu 1 triệu, ñu sĭ 2 triệu. Ha drơi bê 500, ñu sĭ 1 triệu. Ƀing khua ngă yang lơi biă mă. Ha drơi trâo, ha drơi čim trâo, djơ̆ ñu 100, ñu sĭ khŏm 200. Yuan iâu, yă cắt cổ. Nua ñu lơi biă mă ƀing khua ngă yang. Arăng mơ̆n dah djă ba mơ̆ng Krông Pa dih triu rai pơ anai, hiam hloh rai blơi pơ anai, triu hiam dơ̆ng mơ̆n, bê hiam dơ̆ng mơ̆n. Arăng rai. Samơ̆ ƀing ñu yua lăn anŭn yơh sĭ mơnia dua čan ngă brơi kơ pơdrŏng kơ ñu pô. Yêsu mŭt anai lĕ prŏng hĭ ñu, ƀing ƀang grê ƀing plih anai rai prăk kăk puh hĭ ñu. Kleh hĭ ƀing anŭn arăng kă trâo anŭn trâo păr đuaĭ abih. Ƀing bê klah hĭ bê, ƀing triu klah hĭ bê triu. Đuaĭ abih bru bra, đuaĭ abih. Puh đuaĭ ñu. Ƀing gih pơjing sang yang kâo anai, jing sang yang sĭ mơnia dua čan. Sang anai jing sang pioh kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sang gih pơjing hĭ sang sĭ mơnia dua čan. Tơdah sĭ dua čan hăng tơlơi pă huai gơ̆t mơ̆n, samơ̆ ƀơ̆ng kơmlai lu đơi. Yua anŭn yơh jing Yêsu puh đuaĭ. Ƀing ñu hil sŏ mŏk mơtam. Hơget ih ngă, mơ̆ ih hmâo tơlơi dưi. Amăng anai. Yêsu arăng hmâo ƀâo ñu ngă chủ tịch xã, hmâo tơ chủ tịch huyện ôh. Ƀu hmâo ƀâo ñu ngă trưởng ban thanh niên, thanh niên mơ̆ng thanh niên ôh. Ñu jing sa čô mơnuih mă bruă ân tứ. Tha siang arăng ruah đĭ ñu, samơ̆ ñu ngă bruă anŭn lĕ ƀu hmâo tơlơi ruah ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi mơyang, arăng công nhận arăng tŭ ư kơ ñu. Samơ̆ yua tơlơi seh mơyang mơ̆n arăng hil kơ ñu, muañ ñu, ƀing ană plơi ƀrư̆, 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 jai tui Yêsu, jai lu tui, lu tui. Yêsu ñu laĭ ƀơi mông anŭn hiư̆m pă anai. Gih pơjing sang yang, sang anai sang pioh mơ̆ng iâu laĭ, gih pơjing sang yang kơkuh pơpŭ. Prŭng prăng abih ƀing ñu, ană tŭt ƀing ñu sĭ mơnia dua čan ƀu hmâo tah, ƀu hmâo kơmlai tah. Ñu hil biă mă. Mơ̆ng Yêsu yơh ƀing ta ƀu hmâo kơmlai tah. Mơ̆ng Yêsu ngă anai yơh ƀing ta ƀu hmâo lơi dơ̆ng tah, ƀing khua ngă yang. Ƀing anai pơtô tơlơi juăt. Hil kơ Yêsu mơ̆n. Ƀing ñu ih sang yang. Ih thâo mơ̆ Yêsu sang yang anai yom bă mơ̆ng pơtao Hêrôd ngă sang yang anai. 46 thŭn ngă sang yang. Kra man sang 46 thŭn. Plơi Sao ngă sang yang 4 thŭn. Tui ngă pơgiŏng hĭ yua hmâo prăk kăk. 4 thŭn mơ̆ ngă sang yang pơ, sang Ơi Adai pơ Plơi Sao. Samơ̆ plei Yêrusalem ngă 46 thŭn. Hăng mah soh đôč amăng boh pơtâo amăng anai. Hăng mah, pơlŭk hăng gĕč, pơlŭk hăng boh pơtâo. Alai ngă sang yang yom, yom mah soh đôč. Ñu ư ang kơ sang yang ñu, Yêsu laĭ: Či prai sang yang anai, klâo hrơi pơdơ̆ng glaĭ dơ̆ng. Ñu hil mă. Arăng pơdơ̆ng đĭ sang yang anai 46 thŭn, ih laĭ klâo hrơi đôč pơdơ̆ng glaĭ. Samơ̆ Yêsu kiăng laĭ yua kơ arăng hil kơ ñu anŭn klâo hrơi klâo mơ̆n djai ñu hơdip glaĭ. Ih mơ̆ hluh. Laih lu tơlơi pơkŏn arăng hil. Ƀing ñu ngă lu hơdră mă kiăng kơ mă tơlơi soh kơ Yêsu. Ngă hiư̆m pă mă pô anai. Laih anŭn Yêsu blang brơi kơ ñu abih bang anai, mơ̆ng pă ih hmâo tơlơi dưi mơyang anai. Ƀing ñu laĭ mơ̆ng yang sat, mơ̆ng yang Bêlsêbul. Yêsu laĭ Ama kâo jing sa, tơdah Ama kâo ƀu hmâo brơi kâo hmâo tơlơi dưi ôh. Yêsu laĭ ñu Ama jing đơr jing sa. Ñu hil biă mă. Ñu laĭ ih hmâo 30 thŭn đôč. Ih laĭ ih jing pơđơr hăng Abraham. Ơi gơmơi đưm dih, ama gơmơi đưm dih. Sĕp sŏp. Ñu hil kơ Yêsu. Lu hơdră. Tơña ñu, ñu laĭ ih jing, kâo jing Yang Mêsi, ñu hil mă. Laih Yêsu mŭt nao plei Yêrusalem laĭ: Hôsana, Hôsana, pơtao ƀing Israel rai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ôh, ñu laĭ ngă brơi abih bang amăng plei pla thâo Yêsu jing pơtao Israel. Tơlơi phiăn pơtao khŏm đĭ seh tơno. Samơ̆ anai đĭ seh. Seh klĕ, ƀing ơi Sar blang seh klĕ. Seh anet đôč, seh ania. Đĭ ƀơi rŏng ñu, arăng tap. Hla kyâo, hla huai. Hôsana, Hôsana. Arăng ur dreo, arăng bơni kơ pơtao Israel rai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ Yêsu ngă pơtao gah tơlơi mơyang. Yua anŭn ƀing khua ngă yang ñu ƀuh, răm yơh ta anai. Tơdah ƀing Rôm thâo ƀing ta lĕ hmâo pơtao, Israel hmâo pơtao, anŭn lĕ ta lăt đô ƀing Rôm. Pơdjai ƀing ta hă. Anŭn ñu lu hơdră jơlan ñu lĕ. Hiam hloh ƀing ta brơi sa čô djai pơala brơi ană plei pla ta hla, klă hloh mơ̆ brơi ñu hơdip. Ană plei pla mŭt tui ñu lu tui lu tui. Laih anŭn Rôm rai prai ƀing ta. Anŭn ñu hmâo tơlơi hơdră kiăng pơdjai Yêsu. Anai ta hrăm anai akŏ ñu Yang Krist djai. Laih anŭn hơdip glaĭ. Tơlơi hơdip glaĭ ta hrăm tơdơi. Yang Krist anai kiăng laĭ kơ hlơi? Yang Krist anai kiăng laĭ kơ Yêsu Krist. Yêsu lĕ jing mơnuih, Krist lĕ jing pơtao. Arăng tuh ia jâo. Sa čô pơtao đưm hlâo kơ arăng ruah ñu, pơtao Sôl, pơtao Đawit. Arăng khŏm hmâo tuh ia jâo mơ̆n kah ñu dưi ngă pơtao. Tơdah hlơi pô pơjing lĕ kâo jing pơtao, arăng pơdjai ñu mơtam yơh. Yua ka hmâo tuh ia jâo ôh. Kiăng laĭ yang ka tŭ ư ñu ôh. Pơtao Đawit kiăng Ơi Adai lui hĭ pơtao Sôl, yua kơ ñu pơgao, dua, ñu ƀu tơgưt asăp Ơi Adai ôh. Ơi Adai ruah Đawit. Samuel khŏm nao tuh ia jâo mơ̆. Tuh ia jâo hlâo, jing pơtao tơdơi. Ơi Adai ruah hlâo, jing pơtao. Pơtao Salômôn kar kaĭ mơ̆n. Samuel khŏm ƀing pô laĭ hlâo. Pô khua ngă yang khŏm tuh ia jâo brơi Salômôn. Lu ayŏng adơi ñu mơ̆ sua ngă pơtao ƀu dưi ôh, khŏm hmâo jâo mơ̆. Kiăng laĭ Ơi Adai ruah, Ơi Adai tŭ ư. Yêsu anŭn Ơi Adai tuh ia jâo ñu jing Krist, kiăng laĭ jing pơtao kơ ƀing Israel. Krist lĕ jing pơtao, Yêsu lĕ jing Mêsi. Yang Mêsi. Hră gŏp đăp čih lĕ Mêsi, hră gŏp phrâo čih lĕ Yêsu Krist, jing Yang Krist. Dua tơlơi hrăm, Yang Krist djai yua kơ tơlơi hơget? Yôhan črăn 3 lăn 16. Yua Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh, hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua Ơi Adai khăp kơ abih bang mơnuih mơnam. Yêsu trŭn rai pơ tơnah anai yua kơ Ñu khăp. Khăp kơ bơngăt mơnuih. Yua hơget lĕ? Ơi Adai hmâo laĭ Adam Hêwa, anăm ƀơ̆ng ôh boh kyâo anai, huĭ kơ djai. Samơ̆ yang sat plư Adam ƀơ̆ng wơ̆t, huĭ djai ôh, ih hmâo tơlơi rơgơi. Ană mơnuih lĕ hmâo tơlơi soh, mơ̆ng anŭn hmâo tơlơi djai, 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 djai nanao đôč. Laih anŭn tơlơi ƀing dŏ hơdip anŭn anai mă, ƀu hmâo tơlơi hiam ôh, leng kơ kơkuh yang čư̆ yang ia yang sang yang rông đôč. Laih anŭn hơdip ƀu hiam ôh, Ơi Adai brơi ia lip pơrai pơdjai hĭ abih bang laih. Djai abih laih. Ơi Adai ruah păn čô amăng sang anŏ. Pă čô đah rơkơi, pă čô đah kơmơi. Sang anŏ Nôê. Ơi Adai ruah anŭn jih hiam. Hrup ƀing ta pla phe. Phe ta ƀu hiam tah, ta buč hĭ ñu. Mă jih plŏng dơ̆ng pla. Ơi Adai brơi ia lip pơrai hĭ ñu abih. Ơi Adai brơi jih Nôê anŭn kiăng pơjing đĭ ƀing mơnuih hiam. Ană tŭt, ană čô Nôê anŭn ăt dŏ hơdip hiam đôč. Ơi Adai ngă anŭn tah. Ană mơnuih pô jai lu tui. Ơi Adai khŏm ruah sa čô mă jih hiam. Abraham. Abraham, biă rai mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng kơnung djuai plơi pla ih. Ih nao pơ anih kâo jao, jing jih hiam, jih đaŏ, jih kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Cuối cùng ană Abraham, Isak, Yakôb huĭ pŭ kơ Ơi Adai, kơnơ̆ng ƀing Israel. Hlak ñu thŭn ƀing ñu 70 čô đôč. Či pơdơ̆ng lŏn čar ƀu dưi ôh, Ơi Adai khŏm brơi ñu hrăm mơ̆ng čar Êjip. Dŏ mơ̆ng čar Êjip 430 thŭn. Hrăm tŭ abih bang amăng tơlơi anŭn. Ơi Adai wai lăng gang ñu mơ̆n, samơ̆ ƀing gơñu ƀu kiăng biă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip ôh. Samơ̆ Ơi Adai ngă brơi čar Êjip reh hil kơ ƀing Israel. Yua ñu tơkeng lu đơi. Dân số ñu nao kơnơ̆ng kơ 70 čô đôč. Samơ̆ dân số ñu giăm hăm krah lŏn čar Êjip ƀơi. 2 triệu. Khua pơtao ñu laĭ ƀu ôh ƀing anai. Hrăm hră rơgơi, ngă gĭt thâo, ngă gĭt thâo sa đôč. Kơ ñu ngă khua kơ ƀing ta. Rai ngă mă pơtơnap ñu, ƀu brơi ñu tơkeng ană lu dơ̆ng tah. Hlơi tơkeng ană đah rơkơi đơi, djai hĭ ñu. Kiăng đah kơmơi lĕ dŏ, brơi ƀing dăm ƀing đah Êjip anŭn dŏ ñu. Kiăng pơjing hĭ ƀing Israel anŭn jing hĭ čar Êjip. Samơ̆ Ơi Adai ngă mpă mơ̆. Pơklaih hĭ čô Môis đôč. Pơkŏn djai. Laih dơ̆ng ngă tơnap kơ ñu lu mơta tơlơi. Kiăng kơ ƀing Israel ƀu kiăng dŏ ôh pơ čar Êjip. Brơi biă đuaĭ, glaĭ pơ anih čar ngăn anŭn. Samơ̆ ƀing ñu ƀu tŭ ư ôh, kiăng biă đuaĭ ôh. Ơi Adai brơi ƀing ñu ngă hlŭn čar Êjip tang đĭt. Tơjuă ngă sat ñu. Tơl ñu ur krao Ơi Adai. Ơi Adai mơyua Môis nao rơkâo kơ pơtao Pharaôn brơi Israel biă đuaĭ. Ƀu brơi biă mơ̆n, 10 mơta tơlơi mơyang Ơi Adai ngă brơi pơkơhmal kơ ƀing čar Êjip. Mơ̆ng anŭn ñu brơi Israel biă đuaĭ čar Êjip, nao pơ čar Kanaan. Kiăng pơjing kơ ñu lŏn čar. Hmâo lŏn čar laih, pơtao Saul, pơtao Dawid, pơtao Salômôn, ană tŭt dŏ kơkuh rup yang prăng pơtao đôč. Ơi Adai rơngot mă. Ơi Adai yua Samuel, Êsêkiel, Daniel, yua ƀing lu ƀing pô laĭ hlâo, kiăng pơtô ană plơi pla kơhmal soh, samơ̆ ƀu hmâo. Ơi Adai pơkiaŏ Yêsu trŭn rai. Ană Ơi Adai pô trŭn rai. Hơdip amăng sang anŏ amăng plơi Israel, amăng sang anŏ Mari Yôsep. Truh ñu prŏng laih 30 thŭn laih, mă bruă Ơi Adai ră ruai tơlơi hiam ngă hiam sa đôč. Cuối cùng arăng pơiăng, arăng nač, arăng hil. Pơčŭt ñu pơ sang khua phat kơđi. Hlơi phat kơđi? Pilat. Ĕp tơlơi soh ñu ƀu hmâo. Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh lăp djai ôh. Tơña đah huang. Arăng pơčuh pơčĕt, arăng pơčuh, arăng pơčŭt pơčeh ñu lu hnal tơlơi soh ƀơi anăp blang ta. Tơlơi soh ñu. Samơ̆ Yêsu ƀu laĭ glaĭ hăng ƀâo. Tơña đôč. Tơl arăng pơčŭt ñu laĭ, ñu laĭ ñu jing pơtao kơ ƀing Israel, jing Yang Mêsi. Hŏn gah pơtao tơña. Pilat tơña. Djơ̆ mơ̆ ih jing Yang Mêsi, ih jing pơtao ƀing Israel? Ñu laĭ, ơ, hrup ih laĭ anŭn. Tơdah ƀing khua yang hơget tơña dơ̆ng, kơ ñu dơ̆ng. Anai neh, lăp anai. Ñu laĭ jing pơtao. Tơdah ñu tŭ ư jing pơtao lĕ ƀing čar Rôm pơrai hiư̆m ñu abih, yua kơ huĭ kơ blư̆ lŏn čar ñu. Ñu huĭ kơ Rôm hloh kơ huĭ kơ Ơi Adai. Ƀing khua ngă yang. Anŭn hiam ƀă pơ̆ng ñu pơkiaŏ pơkăl. Samơ̆ tơlơi juăt ƀing Israel lĕ amăng tơlơi ngă jơnum prŏng anai khŏm mơklaih ƀing mơnuih ang krư̆ sang mơnă. Hrup Việt Nam anai kơ rai mơ̆ hla tui mơ̆ rĭm lễ ngày 2 tháng 9 lĕ khŏm mơklaih ƀing sang mơnă. Việt Nam ăt hla tui anai, ăt hơyơ̆ hla tui mơnŭk đưm. Tui anai, hmâo kiăng mơklaih. Amăng anŭn lĕ hmâo Barabas, jing sa čô mơnuih soh pơdjai mơnuih. Ñu hơkrŭ, gŭ lŏn čar, pơdjai mơnuih, sat ƀai biă mă ñu. Ang krư̆ ñu. Samơ̆ Yêsu lĕ arăng mă ñu, yua kơ tơlơi pơiăng, tơlơi nač, ƀu mă tơlơi soh. Tui anai Pilat anai duah jơlan hiư̆m pă mă kiăng pơklaih Yêsu. Tơña, ră anai gih kiăng pơklaih hlơi? Sa, Barabas. Dua, Yêsu, pô plei Nasaret, jing pơtao ƀing Yuđa, kiăng klaih hlơi? Abih bang ană plei pla ur dreo. Klaih đơi Barabas, Barabas. Pơ Yêsu hiư̆m ngă, pơtao kơ ƀing Israel anai hiư̆m pă? Ñu lŏ pơ̆ng kiaŏ pơkăl, pơkăl, mơi ƀuh tơlơi soh. Pilat nao rao tơngan, kâo rao tơngan, kâo ƀu ƀuh tơlơi soh, kâo ƀu hmâo pơdjai pô anai ôh. Ba nao phat đĭ pơtao Hêrôd, Hêrôd tơña ƀu hmâo tơlơi soh ôh, pô anai ƀu lăp djai ôh. Brơi kơ Pilat dơ̆ng, Pilat thâo ngă tah. Pilat taih ñu lĕ jao kơ ƀing Israel. Pơ̆ng mơñai ƀiă pơkăl. Yêsu ngă tơlơi hiam. Barabas lăp djai, samơ̆ brơi rơngai, Yêsu djai pơala brơi Barabas. Gru tơlơi pơkơnăl, Yêsu djai pơala kơ abih bang mơ̆ng lŏn tơnah anai. Lĕ sa čô ƀing khua ngă yang anai lĕ anai, hiam hloh sa čô djai pơala brơi kơ abih bang Israel, tơdah ƀing ta pioh Yêsu anai, lĕ ñu jing pơtao, ƀing ta djai abih bang. Rah đong mĕ pơhiăp. Hlâo kơ ñu djai, hơget tơlơi truh kơ ñu? Arăng reh, arăng hil, arăng pơiăng, arăng pơčut, arăng pơčeh. Lu mơta tơlơi. Pah meng ñu, taih ñu. Ih lĕ jing pô lĕ hlâo, ih lĕ anŭn hlơi taih ih. Čuh ia bah ñu mơ̆n. Ô, brưh mơyang ngă Yêsu rơngot biă mă. Ƀu thâo blang tah. Lu ơh. Kiăng hơget dơ̆ng. Brơi ñu glăm kyâo bơrkal. Mơ̆ng plei Salem, đĭ nao truh pơ čư̆ Gôlgôtha. Anai iâu lĕ čư̆ Gôlgôtha, anai lĕ čư̆ Klang Kŏ. Klang Kŏ lĕ, kiăng laĭ anai, anih anŭn ƀu thâo hmâo rơ̆k ôh. Klang Kŏ lĕ lu mơnuih djai, akŏ mơnuih djai lu mă, arăng pơdjai ƀơi ngŏ čư̆ anŭn. Ƀing Rôm nao sat mă, hlơi pô ngă soh nao pơ̆ng kyâo bơrkal djai. Dua hrơi, klâo hrơi mơ̆ djai. Anai truh tơjuh hrơi mơ̆ tui pran tang djai. Samơ̆ đặc biệt Yêsu anai arăng pơ̆ng tơkai ñu. Arăng pơ̆ng ngăn ñu. Tui mục sư ñu blang lĕ arăng pơ̆ng. Yol đĭ mơ̆ng 9 mông truh pơ 3 mông. Hlăk yơr hơdơ̆ng, 12 mông, ia kơtŏng tĭt, ia hŏ ñu đĕ lu biă mă. Ñu ƀu anăm suă pran tah. Ƀu hmâo ƀơ̆ng huă dôm hrơi mơ̆. Yuan iâu nghẹt thở, ƀu thâo suă pran ôh. Tơkai ñu drah ƀlĕ, tơngan ñu drah ƀlĕ, lu biă mă. Mơ̆ng yơr hơdơ̆ng anai blip, hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt, truh pơ 3 mông klăm, ƀu hmâo pơngač tah. Mơ̆ng Yêsu tơ̆ pran. Tơl mơ̆ng khua tơhan dŏ mơ̆ng anŭn lĕ, sĭt pô anai jing mơnuih tơpă hiam. Sĭt pô anai jing ană Ơi Adai. Tơlơi anai jing tơlơi hrăm kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Rôm črăn 6 ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo đŏk. Lăn 2 lăn 3 ñu laĭ tui anai. Sĭt yơh ƀu djơ̆ ôh hă, ƀing ta hmâo djai hrŏm laih gah tơlơi soh, hiư̆m ră anai ƀing ta dŏ hơdip amăng tơlơi soh dơ̆ng lĕ? Ƀing ta ƀu thâo ôh hă, abih bang ƀing ta hmâo tŭ baptem amăng Yêsu Krist, jing ƀing ta hmâo tŭ baptem hrŏm hơbĭt hăng amăng tơlơi Ñu djai. Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Ƀing ta tŭ baptem, jing ƀing ta tŭ ư pơ̆ng hrŏm Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua tơlơi soh pô ta. Yêsu djai samơ̆ yua kơ tơlơi soh ƀing ta arăng pơ̆ng Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Ră anai tơlơi soh ƀing ta pơ̆ng laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Yua anŭn yơh tơlơi soh ta anŭn djai laih. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist, tơlơi hưp ham, tơlơi hlĭn ƀlŏr, tơlơi ƀrưh mơñah, tơlơi pơgao ang, tơlơi sĕp sŏp lu tơlơi soh pơkŏn, pơ̆ng laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Djai hrŏm Yêsu laih. Amăng ƀing ta hlơi pô đaŏ Yêsu sĭt, ƀing ta ƀu mơhao mơ̆ ngă soh dơ̆ng tah. Mơyun hiam biă mă. Yêsu djai sa wơ̆t yua kơ abih bang mơnuih. Hlơi pô đaŏ Yêsu Krist, ta tŭ baptem djai laih hrŏm Yêsu Krist. Tơlơi mơ̆ ƀing ta ƀu hmâo tah, tơlơi hưp ham ƀing ta ƀu hlĭn ƀlŏr ƀing ta ƀu hmâo tah, tơlơi soh sat ƀing ta ƀu hmâo tah. Ñu rơngiă laih, pơ̆ng djai laih. Lăn 11, 12. Tui anŭn ăt kar kaĭ mơ̆n, yap bĕ gih pô jing djai laih yua gah tơlơi soh. Samơ̆ ră anai ƀing gih hơdip gah kơ Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng Krist. Ră anai yap bĕ ƀing ta tŭ baptem laih. Kâo djai laih gah tơlơi soh hrŏm Yêsu ƀơi kơyâo bơrơkal. Ta hơdip anai hơdip gah Ơi Adai dơ̆ng yơh, ƀu hơdip ta pô dơ̆ng tah. Lăm 12 ñu laĭ tui anŭn: Anăm brơi tơlơi soh ngă khua drơi jăn ƀing gih thâo djai anai dơ̆ng ôh, yua kơ ƀing ta ƀu kiăng tui gưt tơlơi drơi jăn anai mơ̆ dơ̆ng tah. Ƀing ta anăm brơi tơlơi soh ngă khua kơ drơi jăn ƀing ta. Hiư̆m pă? Drơi jăn ƀing ta oai hơget, mơhao hơget? Hao ƀơ̆ng mơñum, hao măt pai, hao wăn ƀai, ngă su đê, klĕ dŏp, hưp ham, hlĭn ƀlŏr, ƀrưh mơñah, gao ang, piu pơdê, sĕp sŏp. Drơi jăn ƀing ta mơ̆. Samơ̆ anăm jao ñu ngă khua dơ̆ng tah. Tơlơi kiăng kơ ta anăm brơi ñu ngă khua dơ̆ng tah. Anăm brơi ñu git gai ta dơ̆ng tah. Brơi ƀing ta tŭ ư brơi Yêsu ngă khua. Lăm 13 ñu laĭ: Anăm jao sa črăn drơi jăn gih kơ tơlơi soh kiăng jing hĭ sa gơnam yua soh. Samơ̆ jao bĕ drơi jăn gih kơ Ơi Adai kar hăng mơnuih phrâo hơdip glaĭ mơ̆ng djai, laih anŭn abih bang črăn amăng drơi jăn ƀing gih jing kar hăng gơnam yua bruă tơpă hiam. Jao bĕ tơngan ta anăm ngă bruă soh tah. Jao bĕ lĕ ƀing ta anăm ngă soh tah. Jao kơ bruă tơpă hiam. Tơlơi pơmĭn ƀing ta, mơta ƀing ta, amăng bah ƀing ta, drơi jăn ƀing ta, anăm jao ngă tơlơi soh tah, jao bĕ kơ bruă tơpă hiam. Anŭn yơh hmâo tơlơi tŭ yua kơ Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Lăn 4, lăn 5 ñu laĭ: Tui anŭn ƀing ta jing kar hăng dơr laih amăng tơlơi ngă baptem, hrŏm hăng tơlơi Ñu djai, kiăng kơ Krist pơhơdip glaĭ mơ̆ng ƀing mơnuih djai amăng tơlơi ang yang Ama Ñu, ăt tui anŭn mơ̆n ƀing ta dưi rơbat amăng tơlơi hơdip phrâo. Ƀing ta dơr laih hrŏm hăng Yêsu, arăng dơr Ñu pơsat. Ƀing ta hơdip glaĭ hrŏm Yêsu Krist, ƀing ta pơplih kơ phrâo. Ta sem glaĭ ƀing ta hiư̆m pă? Ta pơplih kơ phrâo laih kah? Tui anŭn, hơget ƀing ta či ngă lĕ? Djơ̆ mơ̆n ƀing ta ngă nanao amăng tơlơi soh, kiăng kơ tơlơi pap Ơi Adai thim brơi lu tui? Sĭt, ƀu djơ̆ ôh. Ƀing ta hmâo djai laih gah tơlơi soh. Hiư̆m ră anai ta ăt kiăng dŏ hơdip amăng tơlơi soh dơ̆ng lĕ? Rơkâo rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ lĕ. Ta sem glaĭ ƀing ta, Yêsu djai laih yua tơlơi soh ƀing ta. Pŏng kơyâo bơrkal laih. Djai laih kah tơlơi soh ta? Tơlơi hưp ham ta djai laih kah? Tơlơi hlĕn ƀlŏr ƀing ta djai laih kah? Tơlơi klih sen ƀing ta djai laih kah? Tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi măt pai djai laih kah? Tơlơi pơgao ang ƀing ta djai laih kah? Tơlơi hil net ƀing ta djai laih kah? Lu tơlơi pơkŏn ƀing ta djai laih kah? Tơdah djai laih, yap bĕ, mơ̆ng hrơi anai ta djai laih gah kơ tơlơi soh hrŏm Yêsu. Ta dŏ hơdip anai hơdip kơ Yêsu Krist, pơplih phrâo. Rĭm čô ta anai ĕp glaĭ. Hmâo ƀing ta dŏ rông. Ta rông tơlơi hưp ham, yua hưp ham ba lơi kơ ƀing ta. Hmâo ƀing ta rông, ƀu pơdjai ôh kơ tơlơi klih sen ƀing ta. Yua klih sen hmâo tơlơi lơi. Ta ƀu pơdjai ôh. Ta rông hăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum măt pai, yua lơi ƀing ta hmâo gơyut gơyâo. Ơi Adai laĭ kơ pơtao Salômôn, pơtao Sôl: Pơdjai abih bang hlô mơnơ̆ng, đah kơmơi đah rơkơi pơdjai abih. Yua kơ anŭn tơlơi gĭ grañ. Samơ̆ pơtao Sôl rông ba Ơi Adai lui ñu mơtam. Hmâo ƀing ta rông hĭ tơlơi pơgao ƀing ta. Tơlơi pơgao kiăng kơ đĭ ai pô ta, tơlơi ngă ang pô ta, ta rông yơh mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai. Yap bĕ ƀing ta djai laih gah tơlơi soh. Kŭp akŏ iâu laĭ abih bang. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang. Ƀơi mông anai mơ̆ng bơni Ih. Tơlơi khăp pap Ih mă pap brơi kâo hling hlang biă mă. Rơkâo tơlơi khăp pap Ih, Khua Yang. Gơmơi hmâo hrăm laih, ơ Ơi Adai ah. Ih djai pơ kơyâo bơrkal yua tơlơi soh kâo. Lăp ñu kâo djai pơ kơyâo bơrkal. Lăp ñu kâo djai tŭ mă tơlơi tơpah nao war apui. Yua kơ amĭ ama ơi yă ană mơnuih gơmơi amăng hrŏm kâo ngă tơlơi soh. Ƀu kiăng đaŏ, ƀu kiăng gưt Ih ôh. Ngă tui hăng lŏn tơnah, ngă yang prăng pơtao anai Jrai ƀai gơmơi. Lăp yơh ƀing Jrai ƀai gơmơi djai abih amăng war apui. Samơ̆ yua tơlơi khăp pap Ih prŏng, tơlơi khăp Ih lu gir eng. Ih mơit rai ƀing ding kơna Ih, mơit rai tơlơi dưi mơyang Ih, hiam hiam Ih. Dŏ bĭt ƀing khua pô pơtô, pô pơtô, ƀing amai, ƀing ơi, ƀing giáo sĩ, ƀing truyền giáo, ƀing ơi Sang, ơi Smith, ƀing ơi Long, laih ƀing amai Srom, amai Don, amai Kŏ, amai Mor, laih anŭn ơi Rit, ơi Meng Găm, ơi Meng Kơr, laih anŭn lu ƀing khua pô pơtô, pô pơtô, ơi Sang, ơi Nhương. Hmâo rai ba tơlơi pơhiam Ih pơ Gia Lai gơmơi. Mă tŭ tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip hlŏng mơ̆ng bơni Ih. Hling hlang, hling hlang tơlơi mơyang Ih ngă. Ơ Ama, dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi. Đưm dih gơmơi ƀơ̆ng mơñum măt pai hơdip tui hmâo kiăng. Samơ̆ Ih hmâo pơ̆ng laih pơ kơyâo bơrkal. Lu ƀing ayŏng adơi gơmơi plơi pla, ƀing mơñum pai kơtang djai laih pơ kơyâo bơrkal. Ƀing hơdip tă tăn rŏh rŏng, hmâo pơ̆ng laih pơ kơyâo bơrkal. Ră anai tơlơi soh anŭn ƀu git gai ñu dơ̆ng tah. Bơni kơ Ih Khua Yang, tơlơi mơyang Ih kơtang mă Ih pơhrưh pơjing brơi abih bang amăng lŏn čar, amăng lŏn tơnah anai. Ih hrưh pơjing ƀing gơmơi jing mơnuih phrâo. Yua mơ̆ng Ih pô hơdip glaĭ laih. Haleluya Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih. Tơdah ăt dŏ hmâo mơ̆n amăng ƀing gơmơi. Dŏ kom, dŏ rông pioh. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi măt pai, dŏ wăn ƀai, dŏ ngă số đề. Hmâo đa rơngiă ƀăk tih tih yua kơ ngă số đề. Lu tơlơi răm rai. Laih hmâo đa dơ̆ng tơlơi klĕ dŏp, tơlơi hưp ham, mă sua glai tơnah, preh hil, klih sen, ƀu thâo pha gơ̆p, laih anŭn lu tơlơi soh pơkŏn dơ̆ng, ơ Ama, tơlơi pơgao ang amăng ƀing gơmơi. Rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih, pơ̆ng hĭ tơlơi soh anŭn ƀơi kơyâo bơrkal. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi ƀu hmâo hlơi pơgao ôh, ƀu mơang dơ̆ng ôh, brơi mơang anăn Ih đôč. Amăng rĭm čô gơmơi ƀu hmâo tơlơi khăp kơ tơlơi hơdip tui asar đeh kiăng tah. Yua kơ pơ̆ng hrŏm hơbĭt hăng kơyâo bơrkal laih. Mŭt hrŏm Ih ƀơi mơngă pơtem laih. Ơ Khua Yang. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt, djru hlơi pô dŏ du, dŏ wăt. Ka pơ̆ng ƀơi kơyâo bơrkal ôh. Hrơi anai, dơ̆ng pơ̆ng ƀơi kơyâo bơrkal mơ̆ng tơlơi hmư̆ mơ̆ng anai. Tơl rĭm čô gơmơi ƀu mơak hơdip ngă tơlơi sơđeh dơ̆ng tah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Rơkâo Ih pơklaih bơrngai gơmơi abih bang bĕ. Gơmơi jao drơi jăn gơmơi, tơngan gơmơi, mơta gơmơi, tơngia gơmơi, amăng bah jrah gơmơi, tơkai gơmơi, kơ Ih kiăng yua bruă tơpă hiam. Yua bĕ Ơi Adai ah, gơmơi jao kơ Ih. Rĭm čô ƀing gơmơi, mơ̆ng tha čơđai, jao kơ Ih, Ih yua bĕ bruă tơpă hiam, ƀu ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Gơmơi bơni Ih Khua Yang, gơmơi jao abih tơdră iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Abih bang ta tơpĕr. Čal pô lăng. Hơdră tal sa ƀing ta hmâo pơjing laih, hlâo ta nao hơdră tal dua, čang kơ pran jua ƀing ta pơpư̆ pơgơi hăng suaih pral, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 100. Ta adoh abih jơlan, jơ̆ng ƀing ta nao kơ ƀơ̆ng tơlơi pơgop hiam klă. Rơkâo abih bang ƀing ta lơ̆k amăng mrô 100. Jao kơ ding kơna ñu ngă phĕt ƀơ̆ng tơlơi pơgop hiam klă. Kâo kơ tha sang yang rai djru bruă. Kâo lăng mơ̆ng ta amăng 1 Kôrintô ñu čih črăn 11. Yua kơ kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang. Mlam arăng blư̆ Khua Yang Yêsu, ñu mă ƀañ pŭng, laih anŭn bơni hơơč Ơi Adai wơ̆k hĭ, laih anŭn laĭ: Anai nê drơi jăn kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Kar anŭn mơ̆n giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, ñu mă kơčŏk, laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Ƀing ta wơ̆t ta yơh laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam, rơkâo Ih pap brơi tơlơi kâo hăng pap brơi abih bang ƀing ană bă Ih. Gơmơi hmâo hơdip laih amăng sa blan rơgao. Tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, bruă ngă rĭm hrơi, ngă pơrơngot kơ Ih lu biă mă. Rơkâo drah Yêsu djơ̆ kal lŏm hĭ. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih. Djru gơmơi, kiăng kơ gơmơi lir pơgop bĭt hăng drơi jăn laih drah Ih. Gơmơi kiăng mă tŭ tơlơi mơyun hiam, mă tŭ tơlơi kơtang mơyang mơ̆ng Ih pha brơi. Kiăng kơ gơmơi khĭn nao ră ruai pha anăn Ih. Kiăng pơdah brơi tơlơi hơdip rĭm hrơi tơpă klă, hiam klă. Brơi arăng thâo krăn anăn Ih yua mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Giŏng anŭn ƀing gơmơi nao ră ruai tơlơi pơhiam arăng mơ̆n hmư̆. Laih arăng đaŏ. Kâo rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi brơi pran kơtang Ih pha brơi. Gơmơi bơni Ih laĭ anăn Yêsu Krist. Amen. Tơ̆ng blan ƀing phung ta adoh mrô 53. Tơdah 53 goh wơ̆t, bruă ka giŏng ôh, ta adoh mrô 54 dơ̆ng. Ta adoh nanao. Ƀơ̆ng mơ̆ng tơ ôh. Hlak ƀai tơlơi rơđah. Yang Ơi Adai pô rin jơ̆ pơnao ĕp ngĭ dua pla. Bơnai mơ̆ Yêsu iâu Ama, ră anai bruă kâo kiăng laĭ, kâo pơyơr bơngăt kâo amăng anai, kiăng hiăp lu tơ̆. Ta čuh tơ̆ng. Hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh yơr tơngan glông kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kơ ƀing ta kơdơ̆ng. Yêsu mă ƀañ tơpŭng Ñu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ngă hơdơr Ñu, rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Abih bang dŏ be̱r. Ta adoh mrô 52. Mrô 52. Hmâo hlơi ka mă ôh, yơr tơngan glông kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Kiăng laih. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Giŏng kơ Ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi kơ gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr Ñu, kâo abih bang ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng tŭ gưt tơlơi kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ klaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta be̱r, ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ. Giŏng Ñu ƀơ̆ng huă laih hmâo tơlơi pơtă, amăng Kôrintô ñu čih glaĭ: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai laih mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Kơnang kơ tơlơi pap Ơi Adai pha brơi rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta pap mơ̆n kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Tăp năng ƀing gơñu ka hmư̆ ôh, ka thâo ôh Yêsu. Brơi ƀing ta nao ră ruai kơ ñu bĕ. Čang rơmang pơ anăp anai, giŏng kơ ƀing ta hơđơ̆ng laih kơ bruă ƀing ruah tha sang yang rĭm plơi. Ƀing ta či jao bruă. Brơi ƀing ta nao ră ruai tơlơi pơhiam kơ sang pơgang. Yua kơ sang pơgang hmâo laih mơ̆ng Sài Gòn adih ñu pơpha. Sang pơgang anai ñu sang adai adih. Mơ̆ tơ sang adai Sài Gòn ñu djru kơ sang adai, sang pơgang Čư̆ Rơih. Sang adai Gò Vấp ñu djru kơ sang adai, sang pơgang kơ Trương Minh Giảng ñu jao. Ƀing ta rơkâo mơ̆n či jao glaĭ mơnuih nao ră ruai tơlơi pơhiam kơ ƀing sang pơgang. Rĭm čô ƀing ta či pioh mông pôl iâu laĭ anih sang jơnum anai mơ̆ng hrơi 7 Ƀing tha mă ƀu dưi đuaĭ hyu ataih ôh, pioh mông iâu laĭ pơ sang jơnum. Mơ̆ng 1 mông klĕp truh pơ jơnum klăm. Čang rơmang ƀing ta gŏp mơ̆n prăk kăk ƀing ta djru brơi ƀing nao rao rai tơlơi hiam. Rơkâo Ơi Adai tŭ hiam rĭm čô ƀing ta, čal pô lăng. Bơni Ơi Adai hmâo djru tơhơ̆ng hơbĭt ƀing ta hmâo tơlơi pơjơnum ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Tuč luč. Giŏng kơ ƀơ̆ng pơgop hiam klă, Yêsu ăt pơtă kơ abih bang rĭm čô ƀing ta amăng hră Kôrintô tal 1 črăn 11 jơlan 26. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ pŭng jing čŏk, brơi ƀing gih nao ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl Ñu rai dơ̆ng. Kơ rĭm čô ƀing ta yơh jing ƀing mă ƀañ pŭng jing čŏk. Tơdah ƀing ta čang arăng hmư̆ khŏm hmâo lĕ pô ră ruai kah. Hmâo pô ră ruai kah, laih anŭn mă thâo. Thâo kah, laih mă đaŏ. Ƀôdah kiăng ayŏng adơi ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, hơget ƀing ta ngă, ƀing ta khŏm nao ră ruai. Abih bang rĭm čô ƀing ta hrŏm hơbĭt pơgop hăng gơnam, hăng ƀơ̆ng jơlah pơhiăp, hăng pran ai tơlơi kơtang ƀing ta, čang kơ djru hơbĭt amăng bruă ră ruai tơlơi pơhiam. Mông anai jing kơ ƀing ta kơnang kơ năm čô amăng tha sang yang plơi Breng 2, Ơi Luyên, Manik, plơi Breng 1, Ama Thi Ân hăng Ama Lơ̆ng, Ama Ham. Breng 3, laih anŭn Ơi Lưk hăng Ama Lơ̆ng. Kơ năm čô ƀing ta đĭ đĕ pơ anăp, ƀing ta mă lŏn gơnam čang djru hơbĭt ayŏng adơi ƀing ta hyu đuaĭ ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tơdang ƀing ta hlăk kơ tơguan, pô ñu mă tơlơi pơyơr ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh 210. Ƀing ta ăt mơ̆ng hiăp bruă, ƀing ta kơ pĕ bruă. Tơguan kơ ayŏng adơi ƀing ta pơtă. Abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt sa pran jua rơkâo kơ Ama Ham đĭ kơ anăp đe iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai yua. Kơkuh pơpŭ ƀơi anăp Ih, Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam. Ơ Yang Yêhôwa Ơi Adai kâo hơi, kâo bơni kơ Ih lu biă mă. Ƀuh tơlơi khăp pap Ih prŏng prin biă mă, Ih ƀu lui raih đah răm ôh gơmơi. Ƀôdah gơmơi jing mơnuih soh đu, tơdu lŭt đôč ai, ơ Khua Yang ơi. Samơ̆ nanao tơlơi khăp pap Ih pap brơi kơ rĭm čô gơmơi, ruah gơmơi hlâo, iâu gơmơi đaŏ Ih, yap gơmơi jing ană bă Ih. Ơ Ama ơi, jing sa tơlơi pŭn mơyun hiam biă mă. Ơ Ama ơi, mông anai kâo pơala kơ rĭm čô ƀing ayŏng adơi gơmơi, mă jing gah prăk su, yua kơ pơyơr, yua kơ nao hơdơr tơlơi anai, yua kơ gơmơi mơñum ƀơ̆ng asar pơčah, mơdrah ƀlĕ, yua tơlơi soh kơ rĭm čô gơmơi. Anŭn yơh, ơ Khua Yang ơi, gơmơi ngă hơdră anai, ñu giŏng laih ƀơ̆ng gŏp, anŭn yơh gơmơi mă jing gah prăk su, yua kơ ding kơna Ih đưm dih, ơ Khua Yang ơi, Ih pơtă ding kơna Ih kiăng nao ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam. Anŭn yơh, ơ Khua Yang ơi, kiăng kơ Ih yua tui hăng jing gah prăk su anai mơ̆n, ơ Ama ơi, ƀing ană bă Ih ƀôdah gơñu ƀu nao ră ruai tơlơi phrâo hiam anai ôh. Anŭn yơh pơala hăng jing gah prăk su anai mơ̆n, kiăng nao ră ruai pơrơđah gơñu ră ruai tơlơi phrâo hiam anăn Ih, ơ Khua Yang. Ama ơi, kơmăng Ih tŭ yua jing gah prăk su anai yua tui djơ̆ Ih pô kiăng, Ama ơi. Anŭn kâo jao pơyơr jing gah prăk su anai jao ƀơi tơngan mơyang Ih. Gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Ană Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Pơtă biă phung sang Ơi Adai ƀing ta, jơ̆ng ƀing ta jơnum kơnh ƀing ta dŏ glaĭ, laih anŭn pô čih hră hmâo pơtă biă bruă amăng sang Ơi Adai. Abih bang ƀing ta hăng tơlơi pŭ ta gŭ abih bang ta adoh Haleluya, jing ană Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Haleluya. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, laih ƀing đaŏ Ih gah ia adih anai, bŏ brơi tơlơi mơyang, kiăng kơ nao ră ruai anăn Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.